Pea i musika a le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Live. Sua, na pau lea o le tatou alaleo e te maua mai o musika e pei ona e fiafia i ai. E pei ona i ai le tatou musika na. Na ai se ana e le i oe mai ai tasi foi na pe solo e faafofoga i ai le tatou alaleo. Matua, aua ne i galo, tune in mai pea i le tatou alaleo, Lope TV, radio.com, i lea ma lea aso ma lea aso, 24 itula, 7 aso o le vaiaso. O le Samoa Lope YouTube ma le Samoa Lope Isa, ua lagolago malosi le tatou polokalame o le taeao o le Breakfast ma le Morning Show mai le 6 seia paia le itula e 12 i aso uma mai le aso Gafua seia paia le aso Toonai. Manatua loa ona e asiasi foi i le tatou website ma e susuaina le tatou Samoa Lope iTunes, ia ma e faatau ai lou masau pese i la. O le faatau a lau pese i la, ia le gata i lea o lou lagolago malosi foi na i le tatou Samoa Lope iTunes, a le gata foi lea o le Breakfast ma le Morning Show a le tatou Samoa Radio Talaave. Ia pi, o fekea le le sau ta story. Fa ma le pese le mai sau ta story. Sorry, ke le ba ko sa ka ba le. Oh, ya wa wa fa ta ta faatau taavale, aua lava ne i e alu faatau taavale seivagana ua e foi mai le fale taavale lea. Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive, Manukau, a o feagai ma le Pak'nSave. Mafai ona fesoasoani mo oe i le faatupeina o sou sa, note pasi, ae inu faapitoa. Amata mai le 1.9% le interest mo le tupe faatupeina o lou sa. Fesoasoani loa Jason 021 401 68, 021 401 68, ia po o Harry 021 401 693, 021 401 693. Sorry, manaia la, sorry, o le mai la, Nissan, Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive. Tēnā eva ia ka pangalalo, eva ni ngalo ona eva mai ia Ianos i le mono kei gas, wala mavenga mo oe mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o aitalafu i se peimeni gafatia e se tasi i le latou finance facility. Manatua aua ne i galo e mono kei gas 10 Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040, 525 3040, pe asiasi latou Facebook page Mono Kei Gas mo faapitoa vaiaso taitasi. Ia la, aua ne galo ia te oe le faalifu ma le sua mamoe. Aua ne galo ia te oe foi le Manukau Nissan, faamama avega mo oe mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o aitalafu i se peimeni gafatia se tasi e latou finance facility, aiaiga faapitoa. Mafai foi ona fai meaalofa mo oe, referral fee, mo ni uo ma aiga e faailoa atu ai le auaunaga ma faatau ai nei lou sa i le Manukau Nissan Cars. 17 Cavendish Drive, Manukau. Telefoni o le 0987 1865, 0987 1865. Pe asiasi latou Facebook page, Manukau Nissan Cars mo faapitoa o vaiaso taitasi. Ia na eva e kapana lalo, ia aua ne galo atu o heva mai ia Yado, i le fale taavale o le Motorcade Car, 10 Station Road, East Penrose. Mafai ona fesoasoani mo oe i le faatupeina o sou sa. Tele taavale e filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le susuga ia Yado, i le telefoni na o le 021 524 040, 021 524 040. Manatua le Motorcade Cars, 10 Station Road, Ia lena, I'm talking about now. E talia so se laisene e Manukau Nissan Car. Fai foi ona toe ino sa i se tau talafeagai. Mafai ona faatalanoa se isi sou sa fou, fesoasoani mo le tuufaatasia o aitalafu aiaiga faapitoa. Manukau Nissan Cars, 17 Cavendish Drive, Manukau. Fesootai nei loa le susuga i le alii pule ia Jason i le 021 401 68, 021 401 68. Ia po o Harry i le 021 401 693, 021 401 693. Asiasi latou Facebook page, Manukau Nissan Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. E fai atu, I'm talking. Yo, welcome back to Love Dog King. Eva mai ke lau musika. This is another one, another one. Ya, pese Ya, mo lau king. Kiss me, baby. Yeah, you kiss me. Why not? Eva mai musika. Yo, yo. Isi e palalani e si ai lava. Ele kai kai pole lava si kalaka. O tatou Samoa le fai fai kala. Ai le iloa o tatou lava o master. Sau se ia o kisi atu e kisi mai. Sau se ia o fusi atu e fusi mai. Sau se ia o kisi atu e kisi mai. E pule lava ka ua hani i le mea e fai. Se kile kisi aku ai magogi manaia. Ai ai faale kou se kui i le paipa. Fulu i luma, fulu i lalo ia i ila. O ana loa baby e fai ae aua e keika. Sau se ia o kisi atu e kisi mai. Sau se ia o fusi atu e fusi mai. Sau se ia o kisi atu e kisi mai. E pule lava ka ua hani i le mea e fai. Kalaula, kisi mai hani, e ke o leva ona o whaakali. Songi mai o songi aku, mo uma fo'i o se manatu. Moa, moa, makuai au lelei. Moa, moa, fifa i o ma o se. Kisi, kisi, kisi o le pō. Kisi, kale kia malolo. O ke le ke i o lau mafiafia. Aua ke popole kisi mai pea oe lau tia. O le mea ke i maua ka ue lau koia ina. Ma ke le iloa e lelei fo'i o ulima. Sau se i o kisi atu e kisi mai. Sau se i o fusi atu e fusi mai. Sau se i o kisi atu e kisi mai. E pule lava ka ua hani i le mea e fai. Sau se i o kisi atu e kisi mai. Sau se i o fusi atu e fusi mai. Sau se i o kisi atu e kisi mai. E pule lava ka ua hani i le mea e fai. Sau se i o kisi atu e kisi mai. Yo, yo, yo. Sau se i o fusi atu e fusi mai. Sau se i o kisi atu e kisi mai. Yo, yo. E pule lava ka ua hani i le mea e fai. Ia se faamalie na le faapesena a le funny song mai le faapesena a le Kisi Mai, mai Kisi Mai Baby, o le faapesena a le e ua galo foi ke o le vaega o le pese matagofie na pe ona talaina atu foi le tatou breakfast ma le tatou morning show. Funny song, na pau na mea le tilo atu i funny song ma le Kisi Mai Baby, ia ma le faapesena e ke lo pese a ua galo e tau le se ko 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 Love King. Woohoo! Maua le Love King! Ma latou pese na fai mai Kisi My Baby. Ia kisi atu ia tulaga na i tatou nei aso tofi. Aso tofi lenei o le aso 11 nei o Oketopa, tausaga 2018 nei i Niu Sila. I le aso tofi lenei, ia o le aso tofi ia, oka o kai le manaia o le aso tofi i nei o Tawa, i nei Aukilani vaavaai atu i fafo, ia e le o la, e le o timu, ia vaavaai atu i fafo, ia oka o kai ia le manaia o le paolo. Ia manaia o le ituaiga tau lea i latou na o lo o faigaluega i fafo. Pena foi ia, ia po o vaega na o lo o piki le strawberry, piki foi le kiwi, le aniani o le pateta, e le vevela, e le timu, ia ae malu foi lele, it's very cool. Ia mea le masani whakatu, cool down man, cool down. O te mea ia o le Mr. Gango, faapea lau kama o KB, o le latou tuaina atu le tatou ia se pai vesi taimi o le aoauli nei. O vesi taimi faatasi mai le susuga ia Pinky Brother. Faapena foi ia ma le e foi e tatou malo o le a toe valaaulia foi aua foi faatalatalanoaina i latou pisinisi ma latou company, ia o le a e faateia ai foi se tasi foi o malo. O malo a masani ia e toe afai o nafi sa vaai ai si malo a nafi, ia o nei foi ia le a toe auina mai foi se tatou malo, ia aua lava le serviga auaunaga i nei tatou community o le tatou atunuu i nei Samoa, faapena foi ia ma le lalolagi atoa. O taimi nei fiafia faatalofa atu i le tatou atunuu, muamua faatalofa atu i auauna le Atua ma le latou faletua, afioga foi Patele Alii Felela, Tamaitai Sa, faatalofa foi i tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le malosi o le nuu, tupulaga lalovaoa si o tatou atunuu. Faapea foi nei tatou fanau. Ita faapitoa la faatalofa i tuasinasina o le tatou atunuu. I o tatou ma tina matua na o lo mafuta mai maota ma laoa ma la. O fea lava le mea na e te mafuta mai, o fea foi le atunuu na e te mafuta mai, faatalofa atu i lenei tulaga. Malo lava le soifua, malo le onosai, malo le talo, malo le taputapuai, tiute foi ma feau o lo o feagai ai le tatou atunuu i le aso ma le aso. Ia, o taimi nei, ia, Oka o kae le tele o mea tatou te fia talanoa i ai. E le gata i le tatou tala o le tau, pena foi e tatou news mai Samoa, mea tatou faasalalauga faapisinisi, o tatou musika. Ia le gata i lea o auaunaga nei a tatou kamupani e fia faailoa atu. Ia lea foi la e i ai le tatou malo faalagia, ia e live atu ai i luga i tatou interview na a. O le taimi nei e fiafia faatalofa atu i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook Live. Faafetai lava i le mafuta mai. E talitonu o le toatele o tatou o lo o pisi feau ma tiute ma galuega i lenei aso. Ia ae o lo o faaavanoa lava le taimi ia e mafuta mai ai. E i la Selafina Leleisiua mai hello, hello. Sorry, ala mai au mea ke nei whakaalofa le atunuu. Ia mea la kupe kupe po ia pe a mai sa mangoe ke o ke whakaalofa i le atunuu. Oh, sorry, lo tau tama tua le matou luma ke pi. Ah. Ia, i ngā whakaalofa ia. Ah. Ah, na ka matua le vanua te whakaalofa ai ki le whea atu te ata. O le whakaalofa le mea manao, mea ke pi e le o le ata. Oi, e te mana au atu se vanua pele ai. Te mana se vanua pele ai. Na ua lua, na ua lua vanua na avatu ngai ke aka. Ah. Whakaalofa ki a Vera! Oh, vi oso mea whakaalofa i a Vera. Whiwhia so. Whakaalofa ki a Vera, ene studio tufunga le mea fuka mai. Ia Martinei Junior Kopo Lotonu. E mai hai, TJ Ngango, malo tau koa. Se ki ngā karinga i lai ngoa se kau sa'o mai se, e ka'o mai ke pi. Ka ka'o mai ngoa ngā kangaka la kau ia. Le ngā la. Ia, o lava la whatalofa, talofa atu Nina Kose, pena atu mai te mena Maki, Mafi, Maki Jones, a Philly Sili Ata. Sole, ngana ke awa kope pa. Kope pa. Ka vale sawasawa ka mea e le mai. Ngana ke awa kope pa ka vale sawasawa. E se were upu mo ma nei taeao le sunga ke pi e me o kope fa fa vale sawasawa ka mea e e me e ke pi. E o ma ma ka o ka ka ma fuka mai o o ka ka ma fia fia ia ke au le ke ma o ke whakaalofa ki ai. Oi ia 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 whakaalofa ifo. Ka Nina. Nina Kose. Ia fai mena. O Nina Jones. Ah, foi mole o Mackie Jones. I ka ka o ngā mea o Mackie. La pa le Mena Jones. Ah, Eric. I ki ka mo mai o ka ma. E ko ma pa e ma. Ia, ko kau matumalo ki lena o Eric Newville. Ia, wa whatatu eno tātunu. Se pa ia lava le afiafiana nei. Talofa atu ia Ana Malei, talofa. Talofa Ana Malei. Pena whatu e tū la ulu whai whai malie. Ma, lo lava lo songa. Ma, na ia le whai o lea. O sunga ia tui tū. Whai tui tū la ulu whai whai malie. Ia, na, na, na ia te whai. Ah, Elenison Holland. Tala mafuta mai na Las Vegas. Ia, pena foi whai Nico Elton Livaa. Ia, le mafuta mai na i San Jose. Ia, T-Bone. T-Bone whailaunga. Le mafuta mai. Whatai lava T-Bone mafuta mai. Pena foi TJ Taleni Crawley, ia na ua join mai, pena foi ma Brian Wiley, ia na foi ua join mai. Ia T New June, ia kopo lo tunu ngala ua e au lei, inga ua sele lo ava. O sele lo ka ingo, ingo aro, anti sele mea mo ko pa, ko ma fuka mero, anti po ka me ka, ua sole. Esa, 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 mo fama. Ingo, ingo. Ingo, ingo. Oh, ka kai se tala. Mai ingo, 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 ingo. O te mea le tula me te te family te tala tula sima lo e pokala masani lava. Ia e fai mai o tau tatou musika. Ia ai tusi lalo KP ia mata atu tau musika ia mavae atu foi nei tatou fasanga pisinisi. Pena foi ia ma tatou a news mai Samoa, pena foi tatou a tala o le tau, ia pena foi breaking news, ia ma tatou faatanoaga la, ia ma tatou auaunaga le tatou company, i lea foi la isi taimi faatasi mai, ia ona faalauiloa atu foi lea auaunaga, se mea e tatau ona e silafia, o le mea e tatau ona faailoa atu, ua a le faailoa, ia e le mafai ona iloa e se isi, o le mea e tatau ona faailoa atu. O faatalofa atu i le vaega la lea, e so lau ka mai, o le vaega, tonu le fia tilotilo i ai, a le kepi. Vaega lea. Little Man Macintosh wa pe fia love ia mai. Ah, fia love. Ah, so okay mai tatou love. Ah, TJ Taleni Crowley love. Thank you Taleni Crowley mo le love. Ana Mele'i le isi love. Pena foi Serafina Lelei Siwao le isi love. Pena Faniko Taliva'a le isi love. Woohoo! Thank you for the love. Oka oka e lelei o outou manaia tele. Toto atu i like. Ah, o like ia o Mena Macin o le Mena Mena Macintosh le like. Ah, o e le o se fulufulu ulo le like foi ia ma le tamaitai o Vera Ernest Tule Tufuga le like foi ia ma Alatima Fenika like. A Tiniu June Iakopo Lotunuu like ma toe tu la ulu fai fai malie fai mai la like fai mai la ka fika ku invite atu ia i luga o le tatou main page. Ya. Matua e like i le tatou main page ia o ko meki lava ma e e oso lava i au notification i se taimi lava e live atu ai tatou Facebook live faigofie ai ona e mafuta mai ma e faafofoga mai pe afai e te like i le tatou main page o le Loa Pay TV, fea, Global, ia na, something like that. Loa Pay LGA online, Loa Pay TV Radio News.com. O taimi ni faafetai lava le mafuta mai a outou uma lava na o mafuta mai, a o laku le kasa to pese le asi to vai foi le tatou faatalofa matagofie na. So okay, me se pese e fefe. Ia fai ka le ko faalogologo le pese lea. Pese lea lea te vaai atu i. Leva ke le kākou ke le koe faalogologo i ai. Lea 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 sau. O le pese lava le tatau ona tala i tatou polokalame. Ah, pisipisi wale le loimata o le fiafia ina ua toe aulia mai e le tatou atunuu nei taeao fou, le Aso Tofi nei. Faatalofa atu foi e latou na ua faigaluega ai fanau i aoaoga o le le ua e nisi nisi atunuu na i aoga. Latou na o lo o faigaluega, malo lava le usu, ia faapena foi latou na o lo o gasegase, malo lava le onosai gasegase o le tino na o moe outou, ia ma i latou na ua faamanatuina latou aso soifua le solo. Manuia tele le tou aso soifua. Le pese lea ma outou mai le tamaitai oh, Annie Grace, fai mai le pese. Fai maka, ka maka pese kau loimata o le fiafia. Kalusia ia mo me tatou loimata o le fiafia. Ah, kalusia, manatua. Share atu le tatou live faamolemole, ia ma invite atu tou friends, ia ma like, ia ma aumai sau pese matagofie e ta atu e vavae ai foi nei tatou polokalame na o le a fuafua atu ia mo le taimi o le tala. Atu le taimi 20 minute ona ta lea o le itula 12. malie na tamaitai na Annie Grace ma le pese matagofie na ia na na ta atu ia vavae foi le tatou faatalofa malo lava ia na o le mata lava le fiafia a ia manatua e tatau ona tatou fiafia pe afai na te maleifua ifo lenei taeao ia o lo o maua pea oe le soifua laulelei a I mean, why not? Faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua a e le mafai ona faatusatusaina tatou i le mea lea e i ai afai o na e tigalo vae ia po o le a se mea tigalo ulu a ia po o le a lava ni tamai mea a e le mafai ona faatusatusaina tatou i isi atunuu i fafo la e maliliu uma le aiga e pei ona i ai le tsunami aga oso i Iapani a ia a o tatou ia e leai ma se mea o vevesi i tatou ia agai ana le fai mai e ua leai se tupe e faatau ai se toagai o le Aso Sa. A la i ai la i ai le alaisa ma le la i ai le alaisa ma le pateta ia ma le fasi mamoe la i ai. A le manao tatou i ai ma le ma le i'a ia ma le oka o le oyster o le mea foi lele o le maso a. A la i ai. A o amata e stress ai na tamai mea. Ia la la e manaia le pese na ta atu falele a matua fiafia loimata le fiafia i aso uma. Tau ona tatou olioli ma fiafia i aso uma lava o lenei soifuaga tatou te i ai. Ia aua e tatau lava ona faafiafia o tatou loto ia aua ne i stress aua o le mea lena o le faanoanoa ia e tupu ai i tatou le gasegase ia ma tatou le fiafia ai i ola i lenei olaga. Ah, taimi nei ia toe faatalofa atu lau susuga, lau kama, lau friend, lau kama MJ and Vaitagaloa. Malo soifua manuia lau afioga. Faafetai lava MJ le mafuta mai i ina i uke le po Melbourne ua galo fea atu ah, i le susuga ia MJ pena foi ia ia Tiniu June Iakopo fai mai malo TJKP ia ma le susuga ia Brian Wiley ma le susuga ia TJ Taleni Crowley na e mafuta mai. Ah, loimata o le faanoanoa, talofa e, talofa e pe afai e se isi o maua loimata o le faanoanoa. Ah. Ia tulaga na i ai, ia afai foi ua amia e le Atua se isi o si outou aiga, ia, ia tatou, tatou onosai, onosai aua o le tatou iuga lava lea. Aua o le tulaga tonu lava na i ai tatou loimata, e mafua ai ona i ai loimata o le faanoanoa, ia ona ua motusia le mafutaga, le malaga a le maliu ma le oti, ia faapea foi le malaga atu e alu atu i o i Niu Sila, pe alu i o i Amerika, alu i Hawaii, a. Ona o le tulaga e maligi ai le mata faanoanoa. E kele foi isi mea maligi ai loimata faanoanoa. E kele mau kaungi ai. Kele mau kaungi ai le kele o aso. O le a, o le a, fia ai. Kasi ngā! Kasi ngā mea kele mau kaungi ai. O le fia ai. Ai ai foi le isi mea ma o le kaungi ai. Isi kanaka fekanisi ai mea ma e le. E le uma fekanisi ai, nisi e fekanisi ai a. O le a le mea, o le a le mea. E ho misa ka ko ngā. Mo mafukanga foi le ua mokusia oi. Faapea aku le kama ki ngā. O ka ua ua uma. Ia po o le kenge foi le kama, o ka ua ua uma. Se mea ka fai mai o le, mai o le break, e? O le break up. Oh, ia na, tasi foi na mea tele na lo. Tagisi e tatou. Ah, o ka e kafe me loimata e tatou. Penti muma. Ia, e, o tasi na mea kau foi kako whakagisi e. E fe mea whaatauvaa uma nā mea pei ona fai mai Solomona. Mai, e, o mea nei lalolagi, ia o loa ua foi mai ai, o mea ni uma lava o le ai a le matagi mea uma lava. Whakatalofa atu ia Whaanga le pese Tiniu June, Iakopo, faafetai lava whaanga mai le pese, a, saa mai ai. Tēnā foi kisa se po, malo ke pi. O lea e poloka mākou kaavale i nā la Brisbane, se ka mai sau pese ngā whamuri, seki. Tēnā foi Rita Angel, Angel Lucky Laufale, faafetai lava le faletua ia Rita le mafuta mai. MJ mai sao ai le isto ina Fagaloa. Life is a long trip to nowhere. Life is long. Ia whaonga mai le tātou susu foi lele o le a foi le mea, le life, longer life e. Ah, fe ki anga whai aku ia KP o life is too short. E whai mai ia KP whaonga kako susu foi lele o le o le long life, long life. Ah, ai tātou pese mana ona tanu mai sunga TJ Taleni Crowley, whai mai ava no e tasi by Mr. Ava mo le vausa e pa na ia tele. La ta atu le pese lea. Mo i latou uma lava e mafuta mai ia o se lesona foi lea mo i tatou nei aso tofi ia o agai atu foi tatou i tulaga foi o amataga o atu le weekend ia aua tatou te ave taavale ona na le gata i lea ia aua tatou te ave taavale saosaoa ia ma le tele o isi mau mea fai ia mataala tatou i le aveina o tou sa. Afai na te fuafua e te ona na nei le afiafi Ia sue se isi e avea taavale, tele foi Uber, tele taxi, mo e tatou salamu. E le gata ia te oe lava ia, ia a o le isi foi tagata, ne i te ua alu atu soa na tagata, ia ona maimau ai fua lea o le soifua lena tagata, ia, pe afai o oe na ua e faatamala. Pese lea! Se avanoa tasi pea mo le manao mai le susuga ia TJ Taleni Crowley, ia mai nai Kalaesikeke. Se tasi o afiafi na ou alu ai lau taavale afi Tatagi le telefoni o tago loa o le a tali Le telefoni ua pau i lalo O fiu loa la e au tago Ova tele lo'u ona A o le taavale ua le alu sa'o O ka uoka e se loli Lenei ua mafetaui Ave a'u i le falema'i Taufau le ola ma le oti Si a'u fanau ua fetagisi Si o'u toalualua i mataua mali'i Lo'u aiga fai o le tonu O lo'u otu o sauniuni. Ua fai mai le foma'i o le a tape le masini Ona ua fai o si umi O te le o toe te'i Lo'u aiga ua aumani Faamolemole toe faatali Faalogo se leo itiiti O lou avanoa lea e tasi Iesu fakafetai Ua e laveai mai Ua e toe aumai Se avanoa o te ola ai Iesu fakafetai Ua e laveai mai Ua e toe aumai Se avanoa o te ola ai. Ua te valogi mafaufau I upu a le faifeau Ta'u mai le alofa o Iesu Ae ou atamau aamu Lenei ua ou lagona Le moni o lona alofa Ua pupula ai ou mata Ua ou tui nofo ai i luga Lenei ua ou nei O Iesu e lelei Lenei ua ou fiafia Ua ou le toe inu pea Ua tuku le marijuana Tuku fo'i ma le ta'a Ave taavale ona Ua ou iloa le lea Iesu fakafetai Ua e laveai mai Ua e toe aumai Se avanoa te ola ai Iesu fakafetai Ua e laveai mai Ua e toe aumai Se avanoa te ola ai. Ena, tasi na pese sa tago tusi le tausaga 2013. Ia ona o tulaga nei, ia lea faatau ia te au taimi nei. Ia e le o fai atu pe o se mea foi se fia fia kama lelei ia po o se fia amiotonu. Ia lea faatau lea te au, ua uma mea uma, leai ma se mea o toe faia. A kale ke pi. E fai se ma fai se ni kala sa a se le faafofoga mai le tatou atunuu. Ia, na na tonu a o lena o le mea lena lea ua tuu. Ia o tulaga na i tatou ia amuia ai tatou ua le maua le salamo o lea i le avanoa. A toatele o tatou e leai se avanoa. A o so'u faigaluega na na lavea ai le taavale tamaiti i le magele, toalima i latou pe toatolu pe toafa ea. O le mautinoa pe toafia latou na maliliu ai, ia a o tausaga o le vaega pei se mea o le 18, 19, 17. O le vaega la lena, taumafai a latou e leai se avanoa, leai ma se avanoa na i ai ia latou. Ae faafetai ia te au ia ma nisi foi o uso na lavevea taavale, ia la e toe ola mai latou, a la e toe maua le avanoa, a ia na tulaga lava na o pese uma ia e tatau ona fai e feau taua e avatu. A le aoga le tagata la e pese, ia e aoga i le isi tagata. A faafetai o lea ua aoga lava le pese lea ia te au. Ia ko mafai ona fai ka kala sao se. La o tulaga nei a la e matua sao lava le tala a. Te faatalofa atu pa whai mafuta mafuta mai ia e mafuta mai te Mr. Ngango faapea lau kama okay peace. I luga o le tatou Samoa Radio Talaave Samoa TV Talasi i luga o le upega tafailagi na o le www.lopegtvradionews.com faapena foi ma luga o le tatou Simple Radio app faapena foi ma luga o le tatou YouTube channel ia ma le tatou Facebook Live le uiga atu taimi nei a taimi nei e toe faatalofa atu ia latou ia lea faatoa mafuta mai e faafetai lava le mafuta mai ui lava na pisi latou i feau ma tiute o lenei aso ia ona o le aso tofi o le ao o le a la e faigaluega a ia lea lava e faaavanoa faaavanoa lava le taimi ia e mafuta mai faafetai lava faafetai lava mo le taliaina foi le auaunaga a le tatou Samoa TV Talasi le Samoa Radio Talaave lou maota lou lao lou sa o fea lava le atunuu na e te mafuta mai ai ia lele ua fuka se manaia ia o le faiga mai nei a a foi le igoa o ai lea ua fai nei faapea a Tinu Tune ia kopo le atunuu ko afi e fia ma le faiga mai o lona lima tusi manaia tele a o le lima tua a Senelita Alvimoni ia lele mafuta mai ina i Sydney la e faalou mai faafetai lava Senelita le mafuta mai a ma le susuga na ia MJ ina fai mai sao ai le isi koiga Fagaloa life is a long trip to nowhere a sao lei a ia ma le tou tau ana tatou iloa le mea tatou te o i ai a e tau ana e iloa le mea e te alu i ai a faamolemole MJ kauga e iloa le mea e tau na e alu i ai e umi le soifuaga lea tatou te i ai ae tau ana e iloa a fai mai le tamaloa tini ua solo le tamaloa ae tia'i le fafine fe kalofa e ia na toliga la mea na e tena fetagise foi tatou a le kepi TJ Taleni Croy lo faafetai mai ia mo le pese faafetai lava Taleni Croy le mafuta mai ia originale minister Ua se kali aku telefoni masalo po o ai se tanga tali atu ia se kali aku telefoni le sa hello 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 ia ia o ia oi le faamolemole ia ia o Mila o Mila ia okay Mila a le ko video I ring you back in ia okay brother okay I ring you back okay thank you brother ia lea la ia o le masalo le o manaomia le susuga la ia se tatou faatalanoa i luga le leitio se uma la le tatou faatalofa lea ta se pese lea ia ona o latou le talanoa le susuga Mila pei lava la toe manao mai Mila ni tiki o le tatou fa le faiga nei i le tatou tali manao pei lava la manao mai ma faatau lona lua ae pei la toe vili mai e a foi ia e maku sisi lua a ia la toe vili mai fai mai e koe vaku lana kupe talofa e pea talosia ia le vili mai mai koe vaku lana kupe a le KP e aoga ia KP o ai me mai aoga ke au pese le vide e pese pese aoga ke au pese fai pese fai ana na ke fiafia au iai ma pese a kanaka e pe pese mai o kalikomu iai o pango kanaka o ke fiafia o ke faalogo i lako pese kanaka e pepese mai le alii ae ae savavali ai foi. Ia, au ke le fia faalogo i kanaka e pepese mai ae savavali ai lakou. I ivi ai ou maka. Ai ivi au maka i koe ngā pese ngā kanaka e e pepese mai ae savavali ai. Se fia Kanaka na ke faalogo i ai. Au kanaka e pepese mai ae savavali ai. E ivi ai ou maka. Ai ivi au maka. Fe sorry. Faatalofa atu ia Tagaloa Galufua le ua join mai a Anna Marie Faafua tau ese send my love to Hana faafetai lava Annie Marie Faafua tau ese na mafuta mai faafetai lava e pena foi ma Robert haha amen Pena foi ia malofa fiafia lau susuga, faafetai lava Robert, ia ma Coletta Brown, ia ma faafetai lava mea tupu e aoaiga ai le olaga, na lelei sao lelei. Ia ma le susuga ia TJ Crowley fai mai aoga tele le aoga, aoga tele na pese toatele o i latou na e fau, na afai na te mafaufau e te ave taavale e o nā nā nei pe a uma na e faigaluega e sau loa mo le togi faatau sau pusa e mai latou loa e tafao i se fale kalapu ia po o se fale foi se aiga ia taumafai lava tatou ia sue lava se isi ave taavale sue se ave taavale mo mo le saogalemu o lou soifua faapena foi le soifua o isi tagata. O le ke le pole a tagata e ona ia ae lavea le taavale ia ua o ia lava ia o mafua ai ae lavea le taavale ia ae lavea ai ia ia. E leai ma se mea o te le fiafia e fua. Pau le mea te alofa ai o le faatamala tele ia ma le toe mafaufau, le mafaufau le 3 sekone a na e le luma e sui ai lou faaiuga. Ia o le mea na e maua ai le faaiuga sese. E mafai a tatou e fai tatou faaiuga tatau, faaiuga lelei aua le saogalemu o oe pena foi le tatou atunuu. O ke fai atu la e te a e o nana e alu le ave le taavale fikalia o ia a e lavea e lavea ai. Ai ai. Me fautua faalelei tatou fautua faatasi galue faatasi mo tatou fealofani. Ia aua lava ne i ai lava se isi e lavea i le weekend, aua ne i ai se isi e maimau lona soifua i lenei weekend. Ia ua tulai mai toe tasi minute i le tulai 11. Ia o taimi nei, ia so lava ka se pese le se i tau vavae foi le tatou faatalofa na ia latou uma mafuta mai luma i. Ia faapena foi faatalofa atu na sa i Frank Sola le mafuta mai ia mai latou uma lava na e i ai ia te faamanatu atu lava tatou ticket na tai $50 nei la stofi nei i le tatou pona nei i le 212 Preston Road Talimanao Catering Restaurant e tatala mai faitoa i le 6 o se pa i le itula e 12. Oka oka all you can eat manaia taumafataga afio mai susu mai maliu mai tala faitoa i le 6 la faafiaina oe le susuga ia Piki Brother gata i le TJ Day mai foi le ma atu vaai ana la le susuga ia David Tua anafi David Tua e ma si ona faletua e mai o mai. Woohoo! La fai ua leva tele i toe vaai ia David Tua ia le la e vaai ia David Tua le aso ta ana po na nei mai uma loa langa training la e fai langa vasega la e fai o le gym ia ona mai le ma si ona faletua i ia aua foi le taumafataga faamavae ma le susuga ia Piki Brother. A fai lea na tele i toe vaai ia David Tua. Aemaise tatou nei nei Niu Sila i nei Aukilani susu mai na nei. Na au fai mai le susuga ia David Tua e uma loa langa training ma langa vasega na e fai o le gym ia ona susu mai loa la ia lea e taumafa i le farewell ma le susuga ia Piki Brother. Faatalofa atu ia Seiuli Fakualoa Victor Erisara lea ua join mai Samoa. Taimi nei ia ona lou mafuta mai le kamalo kele o Seiuli ia manatu ala koe ka se pese le susuga ia Seiuli ia pena foi le susuga ia Saia Frank Sola ia uma foi tā atu lana pese. Taimi nei leaga lea ou te vaai atu le tuu mai sao le pese Seiuli luma a lea ua faigofie ai ona ou alu atu e tā atu lana pese leaga lea e tuu mai sao ai luma ui ia te au le pese Seiuli. E sao e o Seiuli po o King Seiuli Seiuli sina sau ia Ia lea, lele ua sau e fefe i ngā sau ia se pese manaia le susuga ia Seiuli. Fakualoa Vala Moan, ia ma le pese Nobody Can Beat Reggae, ia sua lo olo, Huhita, kako aku ia Huhita, kako aku loa le tengitoga lea Huhita. E le la tā atu mo tatou uma le vai mafuta mai, ia, talofa atu foi le susuga ia Seiuli Fakualoa Victor, i sana mafuta mai Samoa. Uma pese lea, ia lo ua loto lele, mai le tatou malo faalogia. Ia e tatou atu foi e tusa ai foi ma lana auaunaga i le tatou atunuu e ala lea i lana pisinisi ma lana company o lo o auauna atu ai ma si ona aiga, ia o ia ma si ona toalua faapena foi ma nai ona alo. It's a family business. E pei, o fai le se ta story. Fai ma le se le mai sa ta story. Sa le ka le ma ko sa ka ba le. Oh, ia ua ua fai na ta fatu savale. Aua lava ni ia fatu savale se bana na ua e foi mai fatu savale. Manukau ni se. Te pulu fitu te Cavendish Drive Manukau. Au sa ngai mai peke se. Ma fai so so ani mo oi fatu pino su sa. No ti pasi ai no faapitoa. Amata mai le 1.9% le interest mo le tuufaatupega lou sa. So le loa Jason 6 1 4 1 6 8 6 1 4 1 6 8 ia po o Harry le 6 1 4 1 6 9 3 6 1 4 1 6 9 3. Sorry, ma ngai la sorry. Ora ma ia la pa ni ka ka Nissan, Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive. Tena eva ia kapanga lalo, eva ni lalo, ona eva mai ia Yaros, i le motor cars, wha venga mo oe, mo le fatupaina lou sa. Fatasi ai mai le tupatusia, o ai talafu, i se peimeni ngā fatia i se tasi. I le latou finance facility, ma le tua aua ni ngā le motor cars, 10 Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040. 525 3040, pe asiasi latou Facebook page, Motor Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. Yo, it's your boy J Swag. This one dedicated to all the ladies out there. Website Production. Not so nice. Super Mike. DJ New on the beat. It's your boy Levi. Oh my God, also. Hey. True story, I like Taula. Not close. Ua malie o le Natu Brother lana CD fou le faatoa sau nei tua e pei ona e faafofoga mai i le pese na fai mai e e e ua eva kama ua matua eva kama le Aso Tofi latou i a. Na tulaga nei i tatou ia taumafai fai le faaevaeva a. Aua ke naunau tele i ai e pei ona fai atu ua lou naunau se mea e ona te i ona e ma'i ai a e faaevaeva foi lele aua e te aua te popole. O le uiga o lau tala aua te faaevaeva. Aua te popole. Sau le aso ia ma lona ai ia faafuli lou mafaufau ia o le mea na e te popole ai ia e pei ona fai atu e pe ona e gasegase ai ia ona e maua ai le tulaga foi lele ona maimau ai lou soifua ia ma pe ai le fatu o taua a ioe a pe ai le fatu pe afai ua ova le popole a ia a ke o mea oh oi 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 ua sau le pili e le se mea kogia oi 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 ke ai ua pe le fatu ia ona maimau ai lou soifua ia o lo o tele lava le soifua tele lava le taimi e tatau ona e soifua ai. A le taimi nei lea ua tulai mai ua toe 13 minute le itula e 12 e se taimi ona faatasi mai lea ia o le auaunaga a le tatou Wise Bed Furniture tamaitai ia Victoria Leatigaga Misi ia aua foi ia le faatalanoaga foi e tusa ai foi ma le auaunaga matua e le i leva le auaunaga lea le tatou Wise Bed Wise Beds and Furniture. Manaia ke le igoa a le KP. Pau wise man. O ko ke o pau le wise man ke o ba kuma o le P. Ia le ese man. O ia le wise man foi o mako ia. Mako i foi to fia to fia mako ke. Ia na ka o ko i fua. Mea na ke iloa ai. Mea na ke mana ke fia iloa pe fia mako ia. O ke le iloa foi pe fia. O whalongo mai ko valu. Oi, maua le i le le iloa faatasi KP pe toafia makoi. A, Tau Afina le fale dedication to all Polynesian in Chicago. Faafetai lau Afina mafuta mai. Na futa mai tau faafou Deep Lady. Na mafuta mai na i. E foi New Plymouth. Faafetai la ia pena foi ia ia Fina le fale mai. Can you play this song by Pina Vaako Selina or whatever? Fe kau le iloa le tamaitai ia Selina ia lau te iloa. Pe ia o Sosefina e pe o Selefina. Ah. O Sosefina. Ah, o ka ilo. I se uma sue atu pe sena tumina ai Fina. Ah, Joe Flue seki au fika uso on lava le po manga ia le kiuke. Ui talofa e le susuga ia Joe Flue na mafuta mai ina e fefo ia. Mafuta atu ina i Hamburg, Hamburg, Germany. O ka kai. Manaia nei tagata sole walu. Ka o kai le manaia lona ia soifuaga le ua iloa atu mea uma i lana galuega o lo o galue ai, o ia o se seila i vaa i ina na ua oo atu ina i Siamani, Hamburg, Siamani. O le mea la sa hiki la, mea la sa hiki la sa nofo hiki la i o. Wai? Hiki la! Ngalo fai leaga, ngalo leaga fai mo hiki la. Sa oa i mea gata foi le faasaga vai atu i Hamburg. Ah, le maua ai le upu lea o le hamburger. O ina le mafua mai le hamburger. O ina sa tele na maua ai hamburger i aso la. Ah. Mai tai mai na fai ai, faatalofa atu mai na fai ai na mafuta mai na i Long Beach. Ia talofa Mr. Hau, faafetai lava mai na fai ai mafuta mai ia le tele foi o le pisi o galuega na e te i ai ia na o faamanoa lava lo taimi e te mafuta mai ai ia Mr. Gago faapea o Kamo KP i luga o le tatou Samoa TV Talasa Samoa Radio Ave. Faafetai lava mafuta mai pena foi Robert Tasi, make the right choice. Sa o lei a Mena. Oi Mena ka alofa ia Mena pea ka ike koe manga mai Mena i se i nisi tatou tike ai ko fai mai ai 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 never mind, never mind. E pau le mea ia, pau le mea ia sau a sau a Mena ma le vaega uma lau tele o koe o fiafia a fia pito le malu na mafuta mai na Brisbane o tela fia pito le mafuta mai o kemi nei aso kope so langa le kuai mea la fesi na pisi o te mai ka ve a Victoria la tinganga i lana i tute foi ma fe au o toatele latou o lo o mai faatau moega ai so ko e kope aku lava plus tulaga mai tatou tau tau ia ama avatu foi pula le taimi nei i ai tatou nei Niu Sila a pena foi ia Australia, Amerika, pena foi ma si o tatou atunuu pele o Samoa. A lea ua tulai mai a so kope aku lava le tatou tala tau le faamolemole a ia aua foi le silafia o le tatou atunuu ia ae manatua o mafai ona uiina mai tatou tala tau ia ona o le lagolago mai nei tatou kamupani nei lea la. Te pi, o fekau le le sa story. Fa ma le best le mai sa story. Sorry, te le ma sa ka ba. Oh, ia ua ua fai na fa taavale, aua lava ne i alu faatasi sau taavale, seivagana ua e foi mai le fale taavale lea. Manukau Lise, 17 te Cavendish Drive Manukau, alu feagai ma le FATC. Mafai ona fesoasoani mo oe i le faatupeina o sa, notes pasi, aiga faapitoa. Amata mai le 1.9% le interest mo le tuufaatupeina o lou sa. Fesoasoani loa Jason, 61 41 68, 61 41 68, ia po o Harry, 021 41 693, 021 41 693. Sorry, manaia la, sorry, Nissan, Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive. Tēnā eva ia ka pagalalo, eva ni galo ona eva mai ia Iaros i le mole kei ka faamama mo oe mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o Aitalafu i se peimeni gafatia e se tasi i le latou finance facility. Manatua aua ne i galo Mole Kei Ka 10 Station Road, Penrose. Telefoni o le 525 3040, 525 3040, pe asiasi latou Facebook page Mole Kei Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Ia, lea, o nisi na kamupani na o lo o malosi tatou tala le tau ia i le aso ma le aso. O lo o mai lea ua taunuu mai tatou tala le tau ia nei Aukilani lava ia. Lea e lea ua tulai mai 18 19 minute o tea i le itula e 12 ia matou nei i le aoauli. 17 degree malulu le taimi nei na te puaoa pei ona fai atu i le taeao puaoa lava. Ia o le aso atoa nei 19 mostly cloud showers na timu. E le aoga ona fai ni tatou galuega i fafo pe fai tatou tagamea ona le vaavaai atu o lea e timu le so i nei Aukilani. O le po nei 13 degree na foi e timu. Ia o le aso taeao ia e faasilasila atu ma le faanoanoa lava. Ia na foi e timu taeao a e 17 degree malulu ea i le aso taeao a na foi e timu Aukilani i le aso a taeao. Faatalofa atu uma i latou na mafuta mai Aukilani. Ia, tatou atu loa i isi vaega o Niu Sila, ia, pei ona i ai Blenheim, ia, a na e 13 degree malulu le ea, na e timu ia Blenheim. Faatalofa atu Blenheim, Christchurch, ia, na e 10 degree malulu le ea, na foi e timu. O Dunedin e 6, e 8, 8 degree, ia, a le malulu o le ea, ia, a, po le, ia, na e, na e mafanafana, a, taunuu foi, na e tau mafanafana, ia, na e tele mafanafana Aukilani 17, ia, na e tele na malulu Dunedin i le taimi nei, ia, na e 8 degree, a, na e manaia, sulu manaia le la. O Gisborne 16, o isi vela foi o Gisborne tai pei lava Aukilani, ia, na e sulu manaia le la. O Hamilton 16 foi, sulu manaia le la. O Hastings 18, na e fai sina malosi o le vevela i na i Hastings, ia, na e 18 degree malulu, ia, na e manaia le tau na i Hastings. O le nofoaga pito sino malulu e Invercargill e 7 degree malulu le ea na i ai, ia, na e sulu manaia le la i na i Invercargill. Napier, ia, o le lea faatoa maua o Napier le pito sili lava ona vevela i nei Niu Sila atoa, ia, na e 18 degree malulu le ea. Nelson 14 na e timu. A New Plymouth 14, ia, na e sulu manaia la. Palmerston North 18 na e puaoa. A Tasman 14 na e timu. Tauranga 15 na e manaia, manaia le tau na e Tauranga. Wellington 14, ia, na foi e puaoa. Ia, Wanganui 16 e puaoa. Ma Whangarei 18, ia, tasi na nofoaga pito sili mafanafana. Whangarei sulu manaia le la i na i Whangarei i le so. Faatalofa atu i latou uma lava pitonuu uma lava Niu Sila, pe afai na e tupu fela mea na e te mafuta mai ai. A to lako e mai po le a se tulaga e tatou tau tau le tatou atunuu pele o Samoa. Ia lau taunuu mai 21 minute ane itula e tasi i si o tatou atunuu pele o Samoa, 29 degree vevela o le ea. 29. A na e manaia, na e sulu manaia la le po ana nei, le le aso atoa nei 30 fai sina vevela o le tatou atunuu i le so, a shower or tropical in spot. O le po ana nei 25, ia na ua po, na ua amata ona malu, e partly cloudy shower late, ia o le aso taeao 30, tusa le vevela o le ea. E ui lava na timu na aso taeao, ia ana lava e matua vevela lava. Some rain and thunderstorm, e tumau lava le vevela o le ea i lo tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa atu Samoa, latou taimi na e ua 21 minute o tea le itula e 12. Latou nei Australia, po o le a tulaga i latou tala o le tau, le gata foi lea o latou taimi. E ua tulai mai 22 minute tea le itula e 10 i na i Australia. Le taimi nei, 15 degree na timu Australia taimi nei. O le aso atoa 17, ia fai mai e timu, ia na e mafanafana e timu, o le po ana nei 15 e timu, e ma le aso taeao 18, ia na foi e timu ia Australia. O taimi na ua i ai Australia taimi nei, 22 minute ua tea ai le itula e 10. Faatalofa atu Australia, faafetai lava i latou uma na mafuta mai Australia. le mafuta mai. Toe atu ina i Amerika. Le itula mai ua 22 minute le itula e 4 ina i Amerika. 22 tikui vevela o le ea, fai sina vevela tele o le ea ina i Amerika. Taimi nei laso atoa nei 22. Fai a sina vevela. E na e vevela Samoa. Ia na na e o ke o se kia. Le pona nei 12 tikui mai ni clear mena aso taeao. 23 tikui vevela o le ea i le aso a taeao i ina Amerika. O loto taimi nei 22 minute ua tea le itula e 4. Faatalofa atu Amerika, faafetai lava le mafuta mai i latou uma lava na o mafuta mai Amerika. Ia pi, pe ke le se story. Fa mai best le mai sa story. Sorry, ke le ba ko sa ka ba le. Oh, ia wa wa fa na ta fa ta vale. Awa lava ni ia fa ta vale se vanga na wa e foi mai fa ta vale. Man ka ni se, se full fit te Cavendish strike man ka. Au sa ngai mai fa se. Ma fa so ni mo oi fa pe no so sa. No ti pasi ai no fa toa. Amata mai le 1.9% interest mo tu fa pe no sa. So le lo chase ni 6 1 4 1 6 8 6 1 4 1 6 8 ia po o Harry le 6 1 4 1 6 9 3 6 1 4 1 6 9 3. Sorry, ma nei ala sorry. Ora ma ia la pele ko ka wale. Ni se man ka ni se se full fit Cavendish strike. Tena eva ia kapanga lalo eva ni ngalo ona eva mai ia ialos i le molo ke ka sa ma venga mo oe mo fatu pe no sa fatasi ai mai tu fatasia o ai talafu i se payment nga fatia i se tasi i le latou finance facility ma le tua aua ni ngalo molo ke ka se fulu Station Road Penrose telefoni o le 525 3 0 525 3 0 pe asiasi latou Facebook page molo ke kas mo faapitoa vaiaso taitasi. Na o nisi na o tatou pisinisi na o kamupani na o lo o faasalalauina mo le tatou alaleo i latou foi na o lo o lagolagoina tatou tala i le tau i le aso ma le aso. Faatalofa atu ia Faafou Tiplegi, faapena foi Leota, Leota, faatalofa atu i lou kaseni le mafuta mai na, le afioga ia Leota le mafuta mai na i Brisbane, faapena foi le susuga ia Fiapito Lemalu le mafuta mai na i Brisbane. Ui, po ke lau Brisbane mafuta mai, Mata Celestina na foi mafuta mai na i Brisbane. Faafetai lava le mafuta mai. Ia, lau lako e ka ku tatou pese la, e pei ona ua vaai atu foi na mafuta mai le susuga ia Sai a Frank Isola. Ia, le pese lea la ta atu mo outou uma lava e mafuta mai. Faafetai lava le mafuta mai. Fai mai le pese, e kau fogofogo aku lo ka faku. E le kele o ko mea o fai ai ke au. Te pei, ua lava na tangi mo tagau. Matagofie lena pese pei ona folaina e susuga na ia Saia Frank Tiusala, le tasi foi o loo pese i le tatou faili na le Flavor Band i na i le Partition Club. Masalo lea tatou faatasi ai foi nanei ma le susuga ia Saia Frank Isola i le tatou dina le fai o mai ai ka e tele o latou pese na la faatasi mai ai. Fai atu mafuta mai ia a le tele aka ko tike ke le kau fesili mai fua o le tele lava tatou tike le i ai e leai lava se mea tau pole fua. A fai na le sau tike na o su mea i le tatou talimanao catering 212 Preston Road na lo su mea i ai i su mea na nei le ono tali ona e su mai su se kai mea ke sau ai le available a tatou tike le te taina uma tatou tike whaatau mole lava pe a fai na tau pole pe le sau tike ok pole le tele tatou tike le i ai e le whaatau le whaitoa. Talofa atu le susuga le ia o lea fai mai le susuga ia le atu vai atu ia le fai lo mai le susuga ia tu fruit ia o latou taimi o ia Siamani ia la ua afa tonu lava le tula tasi mai ia Hamburg Germany afa le tuta kalo ka mo he o tu fruit o na mafuta mai le vave ao o vasu 8 minute le tula tasi i le vave ao o le aso kofi ia le la mo mua tatou ke pi le ua afa tatou 12 le aoauli a le faatoa afa le 10 ma le afa le tasi i o i le vave ao. Faafetai lava le mafuta mai Joe Fruit ia masalo faigaluega le uso ia Joe Fruit ia ia a le ia o na mafuta mai. Faafetai lava a fai na mafuta mai aiga o le susuga ia Joe Fruit ia o le mafuta mai Joe Fruit no le tatou alaleo o le ma faailoa atu ia latou ia alofa tele atu i aiga o Joe Fruit i Samoa ia pena foi ni New Zealand, Australia ma Amerika atoa. Manuia tele tiute ma feau galuega o feagai oe le uso i na atunuu e i ai Siamani ia. Talofa atu ia Mata, Mata na mafuta mai na Brisbane ia faasolosolo atu pe lalo, faasolosolo pe lalo faafou tip lady fa mai se ka mai le pese please a le tigao le alofa tigao le seki le maka aku mai loa malo se foi mai se hago ia le ota na join mai fa mai malo le foe lau afioga magu keleiga au faiva. Faafetai lava le ota ia pena foi ia ia vai Niko na join mai. Faafetai lava vai Niko pena foi susuga Falaniko Elton Vaaseki a le pese a le kapalolo oi sa'o lelei e se manaia o le toe fogofogo lou fatu ia matou matau e se foleni sui o le tatou Samoa TV Talasi Samoa Radio Talave i ina i San Jose e na o loo mafuta mai. Faafetai lava ese i le mafuta mai fai mai na e tau fonofono foi lona fatu latou ia e o le o le mai ka fogofogo aku le le mea o le kingo aku ma le faku ko kongo ma fafo le fogofogo uma e le le faku o fafo ko kongo fogofogo uma le kupu kalo fai ia sila i le maliu latou a fe faigata na fonofono tonu ma fafo o le a mea tuu ua le au le le se mea na e fai mai fua ka lo ia ke au e le alo mau ke no e au ia o ke ola ke fiafia o ke ola ia e ola pologa ola pologa ka fogofogoga o nei mea fogofogo kogu fogo fogofogo fafo o fai le ulu lakou ia o le kau fogofogo a pena foi le gutu latou ia o fai le guku lakou e kau kau aku o le kau fogofogo foi. Talofa atu ia Tiofu, talofa lava ia ma oi fefe si se i taufonofono i lana fatu i oe ia ma Jerry Yusu Usu o se fogofogo foi nei faku talofa e tio faafetai lava uso faamanuia foi le Atua i lau susuga foai le tofa matala lau susuga aua faiva ma tiute. Faafetai lava Tiofu e mo faamanuiaga ia lea e kau fogofogo foi tio lakou ia e la te kau ia fogofogo se kama i o lana le mamao le mafukaga ma le aiga uso se ma se mea ngai fogofogo kalofa au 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 ane e faalogo mai oe e fautuaga a le alii lea o KP Jo e faamaoni tumau le faamaoni pe pese le susuga ia ia Eric tumau i le faamaoni oka oka e ka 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 pese na Eric e ta atu mo le susuga ia Tofue Tofue faafofoga lelei mea le pese lea tumau le faamaoni ia le susuga ia Jennifer Lasaga, ia po o le susuga foi ia Piki Brother, ia o lana pese lea e tusi aua i latou i mafutaga faapaipoga ma tulaga faapena, ia tumau lava tatou faamaoni po o le a ia le fili sausau foi lele, ia ae ia tumau pea tatou le moni molimau, moni faamaoni. Pese la ta atu mo i tatou mai mafuta mai, aemaise lava susuga ia Joe Fue, ia tau ona tatou tumau i le faamaoni po o le a le long distance mafutaga, a ia tumau pea i tatou i le faamaoni. Ina ua tulai mai taimi tau 28 minute le itula e 1. Faafetai le manaia lena pese, afai na e te mafaufau o le a e tau faia se mea foi lele sa tau faapa sau pomu, ia po o le a tulaga o i ai pe tau manatua le toatele o tatou faaosoosoina le tiapolo i lea aso ma lea aso. Afai na e te mafaufau i se tulaga pena, ia na pese ana mo tatou tautinoga. Pusa a mo i latou uma lea la sauni atu foi i le osiina o le sakalameta faapoipoga o le pese tonu lava lea a taona ta le taimi na ose lua feagaiga ma si ou faletua po o si ou toalua foi faapea atu ia e molimau lava e faamaoni lou alofa ia te oe lau pele. Ia a o le tulaga na i tau nei tatou ia na ua ta sao atu lava ma le susuga ia Joe Floyd ia ina ia mafaufau ai ia ma latou uma lava na e mafuta mai so se tasi foi na e mafuta mai i luga o le tatou alaleo i luga i le Simple Radio app na foi ma luga i le tatou website, YouTube channel ma le Facebook Live ia tatou mafaufau ai faapea e a pe a tatou faamaoni ia i lenei taimi. A o le a ea mea ua tatou soo mafai ai le mea o le faamaoni. Tatou faamaoni ia, ave ia lenei aso te faapea atu ai o le a ou matuai ou faamaoni lava. Kakoi ai, kakoi ai, kakoi ai. Oh, ia oi, faiga lau kamo kepi, me pe kau ko ia ai. Ia se mea la e tautua e fua oi se. E leai se mea la e tautua e fua oi se. E te fai fo lava i lou oe a loto fua te ifo ia te oe lava ia. O nei o le so, o le a matuai ou faamaoni ai i le va o au ma si ou tautoga, i le va o au ma le Atua, le va o au ma le aiga, le va o au ma le galuega, le va o au ma le nuu, le va o au ma ou matua. A, mea uma lava na e te galue i le taimi nei, e tatau ona faapea ifo, o le so, o le so. Kaukoi ai, e, kaukoi ai. Fai mai a le tuga ke pie kaukoi ai. Atu manatu atu le tatou Widespread Furniture. A whena te mafuta mai nei Aukilani nei o Tawa. Ki whaatau somoenga. Ia nei ngalo vili mai te tamaitai o Victoria le Atigaga Messi. Telefoni o le 6 1 2 3 1 9 3. 6 1 2 3 1 9 3. Ia pe te alu i le latou website na le Widespread 31@gmail.com. Widespread 31@gmail.com. Pe fe te susao mai lava le tatou address lea o le 212 Preston Road i nei i Otara. E na, faisilanga na, masalo ua pisi tele tamaitai ia Victoria, ia matua le uma i aso le Atua. Ia isi aso na toe sumba, toe afio mai lea o le tamaitai pule, aua foi se tatou faatonuga i se taimi o i luma. Ia, ae lea ua vaai atu ua la uma le tatou polokalame nei le i toe taunuu mai. Ia lea la tulai mai toe 10 20 minute tana le itula tasi. Te faatalofa atu i latou uma na mafuta mai. E leai ni peso o aumaia. La fesolai, pena foi ia faavae Oloapu Malo Truth. Pena o loo mafuta mai. O le taimi nei, tolofa ka le tatou pesela ma le susuga ia King A. Pena foi le tamaitai ia Sana. Ia manaia lou tu mai luga te luelue mai e pesela. Ona o latu le ta atu pese ia a le puni alavaa Analese Noa o te lela i loa. E pei o mo manao mai nisi o le tatou polokalame mai natou o loo mafuta mai. Taimi nei, o loo tu mai luga ia faaaoga mai le tatou pese lea, lea foi ua ku mai lou kama kepi, valeku lou kama kepi. Ola valeku o le kamaloa. Oh. guys, le manaia le pese, se na pese a fai le i sau CD. Ki o foi kumu pa o i kala ke keso. Leitio Tumu Christchurch i le concerti a le tama susuga ia King A faapena foi le tamaitai ia Sana ia ona o le CD ese le manaia o le tapenaina o le CD. CD, CD fou volume 2 na faatoa sau nei tua. Ia ae le gata i le o le latou concerti la fai i le fiafia nei club i nai papa toetoe. Na latou e fai e la concerti pea le masina lava nei faaiuga o le masina nei Oketopa. Aua ne i galo le live e le tamaitai o Sana toe live ai foi ma le susuga ia King King Albert ua tatau lava ona ave lava le King ia a. Sela, sela. Na matua sela lava KP a tulaga nei tatou ia po o a tatou pese tā atu ia e tau lava ona tatou faaaoga tatou musika a ia aoga foi a ia avatu le pese ia a la foi e te po o a mea o fai po o a lau tigafeau le fai po o fai lau kuka po o a lava tonu le fale faaaoga mai e ke le iloa ke faalogo atu i le taimi na ua uma le pese pe ko ulu aku ni mea a pe kai ongo pama kai ongo pama pisupo ko ulu aku i lalo. A sa'o e lei a faalogo pei o to'ulu atu se mea sa tauaveina mamafa a. E isi fafafine na e se o fiafia e logo igoa tau. O le uo lelei ia le susuga ia Tau fafafine ia a leva sau mai Samoa le susuga ia Tau ia e ke lava kuoli e se fiafia o Tau. A valaau aku sole fete alu ia i mai. Ai o le susuga le mea lea e. Ma koe valaau mai ke au se sole o le susuga le mea lea. Ia a malie o le tagata a loga igoa Tau. Ia a e lagasiva lea ua faitaʻi ia kua pe lagasiva ia nai club. Ia pe uma atu ai. Tena, tena uma, e o foi lana savali, faapea foi. Tena. E taimi uma atu wala atu ai, sole, o ua leva na sau. Ia ai ka me te au whai mai, ai e le o se sole lea. O au o le teine, o au o sunga, wala tena whai mai mai sunga, leva na sau. O le igoa la mea o te atai, o le igoa tau. Ia o le igoa la la ua sui ai, o ke la kula e kusi longa igoa. Tasha, Tasha. Saua ma le tau, saua Tasha. Kalo fai faiga, ia o lofa ia iai, ese lou alofa i le tagata, ese lou alofa iai, fafafine le igoa ia Tau. Ana la ua sui nei lou igoa ia Tasha. Ua na talanoa atu ia Tasha, le ona o langa, o langa siva lea o kau whakaikai aku. Ese le lelei, a. A, taimi nei lea ua tulaga mai toe 10 minute o tale tula tasi. E masalo ia, a, lea tula vai atu ia, a, i fafo ia, le ua vai atu ua toulu mai nei timuga, a, ia, e leai ma ni news mai Samoa. E leai ma se news e tasi ua vai atu mai Samoa, le tatou atunuu o Samoa. Ia, e faamalulu atu ai le tatou atunuu, ia, lea ua alu atu uma i luga mea uma. E leai ma se news lava e tasi. Ona po le taunuu mai ai le mate maatoga, arrive in New Zealand, they are, okay. They are my number one team. Ia, lau number one team foi lena. Ia, toatele foi tatou Samoa e le fiafia i le mate maatoga i le ua taunuu mai aua le latou taaloga le vaiaso lea. Faatumulia le po anapo i ina i le faaitu lea i o i Manukau. O ina lea sa taunuu mai ai le au. Ia, la ua atu i latou i Hamilton, na sau mai lea le vaiaso nei, ia, aua foi le taaloga ma le, pe le Kiwi, ma le Kiwi vaiaso la. Oka, oka, ia, o le tulaga nei, ia, ua fiafia foi a manatua le i se tatou au Samoa, ia, lea ua ou lagolagoina le tatou au o Tonga. Mate! Maatoga! Lea ua ou lagolagoina, ia, aua foi latou taaloga ma le Kiwi, ia, aua faifai ma sui o le Pasifika, te fiafia i ai. Anapo na mata foi le taaloga le netball a le Silver Fern, ia, ma Australia, ia, na ana manu faiaina ai le tatou Silver Fern ia Australia, ia pe ono ea ai na sa va ai. Ia, tasi lau taaloga na mata anapo, ana o faiaina ai le tatou Silver Fern. So la ko isi tatou tala taaloga, masalo o lea ou te fai atu e leai ma ni tatou tala, tatou news mai Samoa. Na o pau lava news nea, leai ma se mea lava. Na o le earthquake nga po o le mafuie na na oso ina i. So la ko ka mai mafu le earthquake nga oso ina i fefo ia. Oso i fea le earthquake nga oso ina i Papua New Guinea, fa mai 7.0 quake hit in Papua New Guinea. Magnitude 7.0 quake has been recorded in Papua New Guinea, the New Britain area. Ia ina ua le 44 minute talu ai, ia a tatou talosia ia e leai se mea. Fai mai na ua sau le tala BNT tsunami warning cancel. E leai se tsunami, e leai se mea faapopole fua tatou atunuu o Samoa i le mafuie na sa oso i ina i Papua New Guinea 7.0. Ia na leai se mea la popole i tatou, ia na ua cancel mai se tsunami po se warning foi ia tatou. Ia na manaia tele lava. Pau na tatou news o tilotilo atu ai i, e leai se news tele ua vaai atu ai. A o le isi tatou news lea i o tatou uso i ina i Tuvalu. Ia na vaavaai atu o fai lava sina malosi o le agi o savili ma matagi na e oso i ina i Tuvalu e pei ona vaavaai atu ai i ata i luga o i. Ia, afai na e se aso taimi te tatalo i lenei i lenei aoauli po o lenei aso i manatua ifo i le tatou atunuu motu o le Pasefika, tatou tuaoi, ia na o lo o i ai ia nai tulaga na e pei ona i ai Tuvalu, ia faapena foi ma Papua New Guinea. Ia so lako mai pe i tatou tale taaloga a le i ta le itula e tasi. Ia e le alii lea ua vaai atu ai a player cop 5 weeks ban for domestic rugby red cards. Ia uso lakapi ia mo domestic rugby red card, lakapi foi lele faaitumalo. Ia lea te vaavaai atu ai i ia le susuga lea ia Taranaki Jared Hoheta. Ia ma le o le kusa o le tama taalo a Taranaki o Jared Hoheta, ia ma le tama taalo o Canterbury Daniel Lionel Brown have received 5-week suspension after both were red card in a Canterbury 47-7 win over Taranaki in Christchurch last Saturday, ending their domestic rugby season. Ia na, masalo po se uso le susuga ia Daniel Lionel Brown, se uso le alii lea taalo le tatou All Black lea ua lea e faapena foi i nai Canterbury, faapena foi ma le Taranaki Jared Hoheta. Ia na e fitu e lima vaiaso na e faasala ai laua, ia e tusa ai ma faasalaga na na fai i taaloga ina uma atu nei a le lea na manumalo ai ia Canterbury le 47 i le 7 Taranaki i ngai Kalaisikeike le vaiaso na uma atu nei. Te le i vaai ai, e masalo e se mea matuia lava na fai e le aualii ia na ua mafua ai ona ban laua e kai lima vaiaso na ua faasala ai laua. I tatou atu isi tatou tale taaloga ia. Ia o tala lava taaloga e tau ona e silafia ma louloa i ai. Ia e tau foi ona logologo puilia foi le tatou atunuu ia i se mea e tau ona faailoa atu a tatou uma lava e mafuta mai. Ia lea a vaavaai atu e leai lava e le tele lava le tatou tale taaloga o lo o vaavaai atu i ai. Leai, leai, ia o nei tala, o nei taaloga uma koe vaai atu i ai. Ia le se i laku i tatou tale taaloga ia i le pei ona i ai le UFC champion lea na fai ia le susuga ia Conor McGregor, pena foi ma le susuga ia Russia Khabib, ia na la fai mai na sa ave i ai faamanuiaga a le Peresetene o Rusia i le alii lea o Khabib ina ua manumalo o ia i le la fusuaga i le UFC ia ma le susuga lea McGregor. Ia pei ona i ai, ia na fiafia lava le Peresetene foi o Rusia. Ia na fai mai met and congratulate Russia Khabib Nurmagomedov after he beat UFC contender Conor McGregor in a bout overshadowed by a post-fight brawl. Ina fiafia lava Peresetene o Rusia ia manao feiloai atu le susuga na ia Khabib ina ua manumalo ia McGregor. Ia na whai atu news ia ma le taaloga lea na sauni atu ai i le Aso Toonai nei ia le va lea o le tatou Kiwi ia pena foi ma le au a Ausetalia. Jesse Bromwich remains part of the Kiwi leadership crew. Ia pei ona i ai le uliga lea sa faasala mai le taimi lea na faasala mai ai ina ua latou tagofia ia le cocaine, ia na la ua toe aumai i le tatou au, na la ua toe lavea i tausaga nei pei ona faasala ai latou i le tausaga lea ua uma atu nei. So 4 minute ta le itula e tasi. O taimi nei e solo koe ka haku le pese pe mo le manao mai ia i latou uma lava na o mafuta mai. Fai mai le susuga faatalofa atu ia TJ Fight, faitau po Maris Rank, excellent. Faafetai lava TJ Fight, ia aua ne i galo ia te oe le aso 3 o Novema, e le se uma ona fai atu le tatou polokalame i le po nanei, ma le dinner ma le susuga ia Piki Brother, faamavaega foi ona tulei atu lea o le tatou faamoemoe na ina i le aso 3 o Novema i ina i Melbourne. Na i latou uma lava na mafuta mai Melbourne, aua ne i galo ia le aso 3 o Novema, na la a oo atu ai foi i fai show ina usu ai nai pese se tele pese usu na foi le faaili o le tatou Pacific Big Band na la fa Pacific Big Band na la faafiaina o le po atoa mai le 6 se pa ele tua 12 na fa mai susuga ia TJ Fies faitau po mare Swanky o na foi la iai faafiafiaina foi tatou i na po a. Faafetai lava TJ Fies mafuta mai excellent. Malo soifua afioga. Faafetai lava TJ Fies. Pena foi to friend for mai fai makuaaga le team. Lelei lava. Igoa makai le ngā igoa makai le ngā tau. Julian Mauga, malo po ngela le aso. Faafetai lava Julian Mauga, pena foi Matapua Pesao le ua join mai tamaitai pese lava lo tatou atunuu Matapua Pesao. Faafetai lava mafuta mai. Atamane. Ia lau lako. Fai mai le fosalai fai ma solo le afu o tatou. Ia pena foi faavae oka se fia siva o KP. Ia a vaavaai atu loa ae taunuu mai loa ma le tatou sifi afoauli, sifi afternoon lea ua taunuu mai. Ia lea ua fetau ia ma le uma foi o lau polokalame le tasi ae la soo mai loa ia ia le tatou sifi o le afternoon. Ia ia e faaauau atu le tatou polokalame a o lako loa e lau atu le tatou faili o i o i fea foi ia i o le tatou hall e fai ai le tatou faamoemoe i le po nei. Ia taimi nei, ia, oi. Oi, o lea ua taunuu mai. Ui, faapea ua faapea ua faakali mo sina 5 minute. Ia lea ua fai mai ia pea ese loa. Ia lea la join mai loa ia. Ui, ame kia kai. O sau faamolemole. Malo le soifua. Te fea? Faamolemole e leai. Fefega la ku KP se i makou lua lauga me fai. O iai le le piki wala mau. La mau ke la ua fai ia sau i. Sau i e fai ko polokalame nei pea ma se kasi are ko la ke pe le me fia mafuka mai le kako ku mo ia ke oi nanga le ko masalo ko e paunga le aso. E ke ua e o kai ao ia ke fua pisi ka ko le se kai mi ko e. Ia sau ia e pule oi. Pule oi pule oi me no finangalo. E mamafa me me au kou kou sau ai. Nanga mamafa me fai KP e le mafai ngai me ko kasi e ke ua e ngau. A walu ngai e ngau ia longo uiga. Le le ngau ngau. O le ke whenua e mana ngau. O le O ke whenua e mana ngau le iei. Te ngau le kingo ko e ngau me kupe. Tai ia whakalava usunga Piki Prada. Ia leo me silo mafuta mai. Ia masalo ia a le foi lata walunga le tatou polokalame. Ia tele tatou tutuangia nei aso. Tusa e whenua whamamoe. Ia aua ni ngalo e te oe le tatou nā nei. Ko e pau a leo se maungani atu. So e pau foi leo lau silasila mai ia Piki Prada. Piki Prada. Le atu atu nei avanoa ia e toe faamanatu ifo a ia po o le a foi sau tala e fai i le tatou atunuu o lo o mafuta mai nei taimi ia ona ia ona tā ai lea o le tatou pesena e pei ona po e pese fou a fusiga faamatala ifo po o a au performance po o a au fuafuaga e la fai i le po ananei. Ia faafetai ia Mr Molosi. Po ananei ia manatua aua ne i galo na e afio mai ma tala mai o au i le talimanao a catering lea la papena faatautai ai ia le tatou buffet dinner le po ananei. Ia la e faafofoga foi ia DJ Dave. Ia mese foi. O le a faafofoga foi le tatou atunuu e atu mai mai moa le Mr le remix fou na le le MTV le ua koe remix mai o sa DJ Dave ngo ngo le YouTube. Sa mo mo alu aku a le alu aku a le alu aku a remix nga kipi kua ka ua so. Sorry. Kipi kua ka le ka le ka le ka le ka Original. Ka original. E. Kipi a. Ia ae mese foi ni Mr. Ia aemaise foi ia Sam Atoa Fapine, ia pei ona tuli foi i luga o lana page le Faafiafiaga Sui Filo. Ia, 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 Ma luga o le YouTube. Ah, ia o toatele le atunuu ua fai ua view ma share ia le tatou pese lena ua faigoaina o le teine pei o oe. Ah, pese lena ia o le o le pine faamau foi lena o le tua o le Teni Falaisaga 2018. Ia pei ona tuufaatasia e Lucia Ese ia ma le TJ Record ia ae toe foi ma le lagolagosua le Lope Samoa ia le faatinoina foi e le MTV. Ia, ae o, o le tulaga lena e pei ona i ai, tele ia ua maaiga faafesootai mai ia, o le faapea foi ona feiloai i le po nanei e le tatou faamoemoe i le Talimana Catering. Ia, ae valaau atu pea, ia, lo outou paia ma lo outou mamalu, ia e faaali foi lou lagolagosua o le faamoemoe mulimuli, ia o le a faapea foi ona usunaia le pese sosopo o le po nanei, o lou sei, Ia le ava pea foi tamalose ia DJ Dave. Ia i le poana i le tatou faamoemoe. Ia ae o lo o pea mau pea tatou tickets, tatou tickets $50 per head. Ia maua lau CD, ia pe a faapea e te afio mai. Ia ma tala mai a o tatou fiafia faatasi na i le tatou buffet dinner na. Ia mo tatou taumavae, aua o lea ua toe tuu mai luma le taimi a le faigamalaga. Faafuasei ia, o le a faapea ona o le Aso Toonai. Aso Toonai lea o le a faapea ona toe tele le faigamalaga ia mo Samoa ona o nisi foi tutuagia e pei ona i galuega ia ua valaau mai le faigaluega. Sa le Aso Toonai e misi loa ma le Aso Toonai e kele koe faigaluega e. O le isi mea la fai mai te alu atu o lau pepa o le loto miti. Pepa o le mea, ma le isi na mea, o pei o le mea na, o e ua fesootai foi le matou aoga sa. E tatau ona ou alu atu le Big E, sau le Aso Toonai o le Aso Sa lea ua uma ona tapena lau pepa, na le alu atu lava, na taunuu le vaalele ao ma le pepa, Aso Sa loa fai loa. Sole matautia. Sole. Ah, o le lauga ea o le lauga faapitoa na o le loto miti na te faia. Ah. Ia, o le tulaga lena. Mamalo te a DJ Fates. Ah. DJ, ia, DJ Fates. Ah. Te mena Australia. I le ngafutu. A ka le sole ki mo ka o, ko ki mo le le o so. Oh, oh. Ah, vai lo sole la o le o le o le o le pulo apa. O DJ Fates o pulo apa. Kamai anga, kamai anga sole le pe pingi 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 kupu foi taimi ia a. Alo vai solo DJ mo ko mo fights. Whakarongo anafi no vai atu i lana post mai ua fia alu Samoa ua le lava gagu. Le lava gagu no la ngā kangaka. Ka mai mai lalo la au i kaufusi lea mākou o sole. Ke i sasa sa pelu ia so i kaufusi. E gagu a ko mo fights. I whaamalo te se usu ia fights. Ma e whakatalenga tagata le fights. O ia lea le la, i le aso 3 Novema, o ke la koi o, o ia la ko va e whaili le Pacific Beat. O ia nā la, ua matua toatele foi te miti lau atu ai. E ke me i le fiafia latou le whaili ona pelei o oldies, pena, fiafia latou i me le sau nei, ke pera lau pese fou le sau nei, le mix foi sunga TJ Dave. E, ai ke mo pe ke o ka oso mai foi se remix a koe ngo DJ Fights. Ia, ma ia, whai o le isi mea ua vaega ua ia DJ, ko le ia au pe tusile pe ia au, e le se DJ ke vai, koe kau la kiki mai se tino o le taimi nei. Ah, sole. Leaga le vaega o makou kuma kuma ma DJ Dave, o le vaega le Big Boys Crew. Oh. Lea e o foi le isi vaega le Big Boys Crew na Big Brother. E le koe mawhai ala toe wa o kako. O le mea kau team. Ia, o le kausaga fou. Mea nga leu challenge ma o malo kama o DJ Dave. Ma o le laga i le gym. E whamalo, ia, whamalo mai lusa Sam Fapine. Ia, le mafuta mai. Ia, lusa Sam Fapine, ia, le whaamiwhanga si fiori. Oka, ia, o isi whai ngona li, li, li Mr. Noa. Te tino tu le share le tino ma le like i tatou pese na. Te ona, o te roi, o ilo mau fau, le, te ro koe sau. Ia, ona whaapera na tū whaatia tatou album atoa. Ia, e leusa ese ma le DJ Record. Ia, pe atu te liu ma whinga malanga. Wa ke rope ngā kolo ngā sole la kwa koe sau. Wow, te ia le aso le maliu le tatou whaola. Ah, tolu aso tolu. Po, ia po. Tolu po tolu wa. E ka fole, e tolu po tolu wa ka fole e e iona. Ia, ia. E ka penga mena na walu nga tolu po tolu wa. E pe le aso nu tolu tu, mai ia le aso tolu wa. Ia, te sau la e. Maliu, ah, maliu le aso, ah, mo mo. Amana ti ia fou tulaga me le pule malo uso ia le mafuta atu. Ia matou la uso ia nei le vaa le MSC Seaside e nei Napoli Italia. Ah. Ia, ae mese foi ia DJ Charlie Nicole na ia pulo up strong. Ei, oh yo no be pulo up foi. Ia, pulo up. Kami ki Roma fou. Roma fou. Oh, Roma. Ki le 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 mantoli o le ngoga ma ko yeso ia. Te pulo up. Oh, le whanongo ia lulunga a o le pulo up. Ia po le Roma fou kami ki tini ia. Ia. O le aoga na o fia aoga i Samoa. O le aoga na o manatua o sa fia aoga i ni aoga foi lele i taimi. Ia e le manao au matua ma o i aoga na tama. Mo fia alu ai i le aoga lea. Ese le au lei o taimi. Taimi na. Ia le la fuka ia i le foi le pulo up. E me mai le lo le ia whakaupusi o matua te mile lo le no whaka lo tue le le museum le whakasa. O le kaufusiga nga polonga ka miki kuma ia so ia sasa. E sasa la kaufusi. Ko ko sasa ma pa kofi. To tele la le masau le lo foi sunga TJ Charlie Nicole. Na isa ia foi ia pulo up strong. Whamalo tu foi ia le uso ia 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 Stan. Stan. Ia e le mafuka mai man vaega le whaili foi Ia a le Young Loves Band. Young Loves Band. Ia la faapea foi mafuta mai nanei ia le uso ia Stau. Ia ma se foi ia le uso foi ia Galava ia ma lau faaili a le Young Loves Band ia mo le tatou pefaitina ia o le faaali foi le latou lagolago e tusa ai foi faamulimuli le tali folasaga o le toe taliu atu faigamalaga i le Aso Toonai nei. Faafetai lava uso mo le lagolago ia e faapena foi ma le tatou Flavour Band lea foi oo mai foi nei uso na e le susuga ia Walter Laulu ma le susuga ia Saia Frank Sola ia la ia foi ia ma Sola e maua lava noa e uso ai le pe afai e se fia uso ma pese ia ma faamavae ma kagi mai ia oe. E ma pese ma ma stau le ka usuga nei. It's a love song. Ia la la ma la ma usu fenga nei ma ma stau. Tau ma ka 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 instrumental ka pese nga nei. Manaia, ua matua i le 62. Oko ka tele o nā taimi ia taumafa ia kako fiafia matua e tala foi le pa. Tala le pa ia e tuaku lava si a tatou mea 32. Matua le manatua e foi le susuga ia David Tua. David Tua. Ia foi e faatasi mai ia se uso foi ia ua malaga matua ia ia toltai ia. Ia sa ia. E la faapea na mafuta foi faatasi mai foi nei ma le faletua ia Helen. Helen. Ia i le tatou faamoemoe po nei. Tele ia mea tupu nanei. Ia aua nei pole. O lo o tele lava tatou tike. Afai na leai sau tike, na o lou susu mea i faitoa. O lo o tele sau tike ne faatau ai na le faitoa. Faamolemole lava pe afai na tau pole ne te ua sau leai sau tike. O taimi nei, ia, lea ua tulai mai, ua 7 minute le itula e 1. Ia, ia, e tele foi fia mafuta atu. Ia, ae ona ua oo mai le taimi foi lele. Ia, e tele foi tuatuagia o le matou atu tau seti tatou faaili ma tatou DJ. Ia, ma le susuga ia Piki Brother. Ia, Piki, ia, lea la atu atu lau pese na, le pese lea. Tau ia ua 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 faatofa mai ia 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 Silo Stau Matafa. Ia aemaise foi ia lau ua faatausaga mai fou tulaga mai pule tatou pese fou lea. Ia. Ia pei ona tatou taumavae lenei vaega le aoauli. Ia manuteleina fuafuaga lelei se tofi le agalelei o le Atua ma i ai lona agalelei ia e tuli auloaina foi tatou i ana faamanuiaga aemaise foi ia o le tatou tini mai foi taualugaina foi o galuega ia i le aso a taeao ia ma le faaiuga o lenei vaiaso. Ia ae taimi nei Radio Talave le aemaise foi le TV Talalasi le Lope Online ia KP Mr Gago Biggie Brother manuia tele lava lenei aoauli. O taimi uma avatu uma mo oena E e pe e ita watosina le lofa E ia te oe baby anusa ese nei langona E oh oh Te tine au lelei e pe o oe wanaunau ai O lo uloto e baby na o oe e Se itali mai i le i oe e Se tine e tine e tine e tine au lelei pe o oe Tine e tine lea E lo la lelei E pe awhai e te au mai mo ita Yeah, yeah Se avanoa o te ua i leo lima E pe e ita watosina le lofa Aue ia te oe baby Anusa ese nei langona E oh Tine tine au lelei e Pe o oe wanaunau ai o lo uloto Baby na o oe e Se itali mai i le i oe e Se tine e tine e tine e tine au lelei pe o oe Tine e tine lea E lo la lelei tine e Tine wana o oe O fulinga ma te momoe O ulangona lena Ia so mataimi uma Tine wana o oe O fulinga ma te momoe O ulangona lena Ia so mataimi uma Baby sau aua e ke masalo salo o lau kalango ia o e kusao Le mafangangaki e o ungi mangao Faapega o mangaku o e kakalo O le lelei o se o i le po Mafaufauga o oe le wo E oo i se faakalikali Ma le momoo po o afe se kaimi Hani mai ma peaga Faanono i te tau valaau. E ki oe i le loko atoa. Lou fatu baby i se avanoa. Se lao nao te te tele tele noa. Ta te eva faasama.